Assalamualaikum, Bang Jago. Salam. Wih, apa kabar, Bang Jago? Sehat? Sehat. Lu lagi, gue kepret kaya lu. Waduh. Romana-romana lagi puyeng nih, Bang Jago. Kenapa, Bang Jago? Ais bagaimana? Lu lihat no kelakuan bocah sekarang. Asal cium tangan sama orang tua di pipi, di jidat, diputer, dicelupin. Waduh, kayak Oreo, Bang Jago. Dia meper keringet kali. Yang namanya cium tangan cup, bentuk penghormatan sama orang tua. Dicium bener-bener di lempengan sini, kalau kita cium berasa di hati orang tua timbul doa, moga-moga lu jadi orang sukses tuh. Ini kaget ditempel di pipi, di jidat. Kalau cium tangan di luar bentuk penghormatan, kita cium tangan di dalam bentuk meminta keberkahan, karena setiap aktivitas yang dilakukan sama orang tua kita pakai tangan kanan bagian dalam. Dia buka Quran, tangan bagian dalam. Dia buka kitab, dia masak, dia pakai tangan bagian dalam, minta keberkahan. Ada sih orang.